Ka malahian bisuak apo, kurah diri. Ya. Ndak payah mah deh. Ka mau ka suami lu tu tak kurah diri lai lah, khawatir lai. Kama ka lahia-lahia lah lai. Walau ngaji ni, lu ba ngaji tu kan ado anak lai. Ndak ka baranak lai. Oh, etek mantang etek lah ndak baranak lai dah kato. Ulun tantu etek ndak baranak lai dah. Cubo balaki lu nyo. Tuo lah banyak nyo. Ndak ko kana matah ka duo batigo. Ha. Ha, tuo ngalo itu lo di kapikian. Awak ndak ka baranak, nunggu tu manga baranak juo nek. Dulu kan alah baranak mah, lah acok baranak dulu pado kami mah. Lah limo. Ha, lah limo, manga baranak juo li. Awak ka awak je baranak namo itu. Ah, lah liek. Jadi, nan partamo sakali jalan mangana Allah tadi, mangkaji diri je. A diri awak tadi asa, aia, a di awak aia tu. Api, a di awak. Angin, a di awak. Tulang, a di awak. A tu api, aia, angin tu. Api tu darah pado kito. Aia tu